Ng'ina kuna ntinende kuma mwakene jwa 2013, riria akari a biachara na ene miraa bacemanirie kienine kia Maili Tatu na uchanga milioni 9 cia utetheria kuruguria kwa thoko ya miraa mwanka nindi utiwakara. Kigina kii nindi kithirite gikielanairwa mwanka igamba rireta kia Kurubanjuri Ncheke na amwe na bo thoko ya Landa niethire kingawa na kuria kurugurwa buru. Mwaniki twa ndeto Dennis Mugendi na ututariria rugendo rwa kigina kii akigeria nindi kwona inaku kwongwa mbeca ichiethire igiita. Kuririkana mwanka jwa 2013, arimi na biashara bonthe ba miraa nteere iji cia Igembe na Nyambene iri yonthe, ni boothuranire kienine kia Maili Ithatu Igembe ya gatigati bari na atongeria ba gisiasa ba mirigo iji na Meru iri yonthe, bacanga milioni 9 cia gutungatira kurugurwa kwa thoko ya miraa ya Landani iria yaingi. Indi kuuma riu gutamenyekanire uria kwaere na mbeca iu, thoko itarugurwa, na gugatambua ngutu ati mbeca iu ni ciekirwe makamburune ni antu ang'ania. Ndatu ya miraa direct gwita London, na kuuma miraa tukurega gwikia London, uchumi bwa miraa ibwenamire. Ni kuumana na iu, nteto iji ciumbukite kairi, aria nyombene ya akuru ba Njuri Ncheke ya Ngongo Itumbi, Kirarai Maua, ntomurume agwitwa James Mugambi Ngera, akinyite igambene riria athitangite uria ari mubunge wa Igembe North Joseph Ntoiruaki, kubai Kiringo uria ari wa Central, na ntomurume ungi agwitwa Moses Nabea Murianki, ni kiria akuuga nibo barire mbeca iu bataitumire London ta uria kwabanganitue mucemanione. Uni ndathurirwe Maili Ithatu. Ntuku iria yarambire icangire milioni 9. Ndikuthurwa mwaka wa 2013. Ndikuthurwa antu ba miraa bonthe ibantambwire kuuma Igembe South, bauga nkaromera into bio milioni iu 9, kenda ithia ati ambarira ria miraa riabati gwikwa London, kenda miraa itikaingwe. Ingwitikia mbio iria kwothwa milioni 9, iciaumbire, icio itumite lalamika kwa Njuri, nontu banthiurunkirie, ndabathitangire kwa borisi, kubai Kiringo, Ntoiruaki na Murianki. Banthiurunkie kwa borisi, tweta kwa CID Maua, twaamba abo Miru, ndakinyithie kesi mwanka ruari, bamithiurunkirie Embu. Bekuria mbiu cia miraa milioni 7, nontu ingi ici, icio batha cicio batumire gutuma 9, barongwa botuma milioni 7 London. Mugambi Ngera ariuga kuboria ni bagiririe kinya kumwa ngiri 130 iria etikiririe, indi aitumira kuthithia ucunkuni bwegie mbeca iu, na nandi kari kiri Njuri Ncheke uma bumenyekana niuntu ni bamumaramaritie nthingone cia koti. Itwatirimanire apo three stairs Meru, banthanie ngiri 130, bambira ndekane ya mantu jau. Ndabera, sawa, ii nkureka, ndabetikiria kuringana nontu uu twari, na ndayukia. Lakini ngiri 130 iu, indu ndathiatire acio, ndamenya buria uti mbia cietire London, na ndamenya uti thiringi imwe batuma London, babwithiri basi na wakiri, yaani bacokerie mbia na babwithiri akaunti yokora. Bethia botuma mbia London, bena wakiri witagwa Kurauka. Bekwethia botuma mbia London, ui ndombire kuthiata mbiu ndona uti mbia ciatumire thiringi. Na antu bai bandemete kwa CID, bambikirire inya yamba. Nontu nabea babu nki mbeca i milioni 8. Uni ciakwa ndi nacio ngacokia. Tutirimani kwa Njuri. Mwambi biu arite acokie, nawe bucokie milioni 8 cia raia. Kuringana na Kubai Kiringo na Moses Nabea Murianki, baria bakinyire garune ya Njuri Ncheke, indi baromba rutha, o amwe na Joseph Ntoiruaki, ni ati Mugambi Ngera niwe aire mbeca iria ciatigire ciri muthithu nyuma ya milioni 7 kwithirwa cigitumirwa wakiri o London. Mbeca ici ciacangirwe na ciekwa akaunti-ini, na mbeca inyingi iria ciekire mbeca iu, ira wananchi bacangire Maili Ithatu ciari itakinya milioni, ciari milioni 2 na gintu. Ruto no atwa milioni 5, twa twamuromba milioni 5, na twayukia twekira akaunti-ini. Nontu antu aba bari London ibenda around 5 million, ni twaritire milioni 5 tucainite amwe nawe, na tutacainite tuga mbeca ikamatwa na nkonia. Ka ciawayirwe ciatumirwa akaunti-ini ya wakiri London. na twasaine documents na twinacio, na mbeca ciaita. Na ya bareendelea kwambwa, Kiraitu Murungi naici, Florence Kayuyu, mheshimiwa naici, CS ni Linturi naici, na atongeria bonthe ba Meru ibaici utweganite na mantu jau. Na mbeca ntiamba ri kwambwa, unfortunately, nocindwa. Na wakiri kurauka wa Kenya kuyukia 500,000 na mbeca iguru na witho. Iro twatire na mbeca 1.7 million. Tutire na mbeca 1.7 million 2016, kwina mbeca ciaira ringi ciaritwa na njira tutikwelewa. Ringi ni wakiri kurauka. Arita ciringi 540,000. Kana to be precise, aritire ciringi 539,000, 539,000, icio kurauka aritire. Na baatu akirita mbeca iu, twisi kina turisi baatu tutamenyanithirue ni banki. Na banki yetu mbura ni Cooperative Bank of Maua. Nindi baatu niro twabwithire mucemanio o dharura, twi signatories, twaciuria na atia mbeca ciaritwa ni wakiri, na baatu tutina information. Na igi itumi twabwithirie mucemanio, baatu twi signatories, na mucemanio uu actually ndikana twabwithire hotelini imwe Mutindwa, Three Steers. Na minute iu ndi nacio aa, ira twandikire ntuku iu, iro twaire twatirimana, twauga nindi ri, no mwanka twike wakiri, kenda athiata amenya natia mbeca iji ciaritirwe ni wakiri kurauka. Au banenkera ngera 130,000 cia wakiri ungi uria augaga na iji, indi nyumene abacoka thutha na eta na mbere na gwita 98,000 o raundi raundi athithitie mugwanano jwa irore biao. No Mwambi etire akara nthi akobia thaini cietu mwanka practice mwanka aimenya. Ari kuimenya, aitha checkbook, twamurine eri, au antu atikumenya, tweta banki nda twaromia checkbook iu. Mantu yaria kari u, mwanka riria araromba kura, iria aitira ayukia checkbook ira, anjiria kwandika cheki forged, akaforge saini ekwa, aforge saini ya antu aruaki, aforge saini ya murianki, aeta banki, akanekanira, aeka cheki u, akaunti yake KCB, Maua, eko moi ate akarita akaunti-ini yetu Cooperative Bank Maua. Mbeca iria iriti so far kuuma akaunti-ini iu ni 800,000. Na Kanugu bakumumenyera, bamuthitanga na igamba riri kotini mwanka nandi, na uria kuri kamenyete rukweneria mbeu, nikio akubanda magi, indi bariuga bagaciumiria nyombene ya Njuri ntariki 12 mweri jwijite, ta uria Njuri igitite nio ntuku ya igamba, na au nirio gukamenyekana mpundu na ntogo, na kinya igambene kotinine, akagwata ikama batimurekeria gukurukira mbeca iu cia arimi ba miraa. Indi ambe ambari kotine ingi, bakinya kotine ingi ni twi straight twite Githirine, na ambarara kotine ndenda itwite Githirine, auwe mbia itaitire London itwarire, na itu icietire London kuringana na as far as I know. Indi kwa, yaani, utithithia kwariria. Atwite wengwa au itaitire, aciurwe wengwa, then twite ya mero tumutheke, aje agathekwa. Au gutina thina. Yaani, kuthwania nyama nto uthwania, aje ntwerwagi musiasa, iri kwi musiasa wabekerwa bua, asau. Bwa siasa iturekere ubutungu bwa siasa. Urumene, na uti muntu atumba ukinya riitho, kana akuringa acio musiasa uria akwaria. Ndenda ndeya twite straight Kithirine. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, nyombene ya akuru ba Njuri Ncheke ya Ngongwa Itumbi, Kirarai Maua, wandine ya Maua, Igembe South, kaunti ya Meru.